Дзӕуджыхъӕуы Абайты Васойы номыл уынджы 87-ӕм бирӕфатерон хӕдзары цӕрджыты тыхсын кӕны сӕ цӕрӕнбынаты уавӕр. Цыппӕрӕм уӕладзыджы хъарм доны хӕтӕл атыдта, цӕрджыты ӕххуысагур куы цӕрӕнуӕтты коммуналон службӕмӕ фӕцӕуынц, куы разамынддӕттӕг компанимӕ, фӕлӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй дӕр нӕ фезмӕлд. Цы уавӕрты цӕрынц адӕм, уый федтой ме мкусджытӕ. Эти стояки вот не менялись. Этот дом сдали в эксплуатацию в 80-м году. Дыууӕ мӕйы размӕ Абайты Васойы номыл уынджы 87-ӕм хӕдзары дондзӕуӕн хӕтӕл атыдта. Уӕдӕй нырмӕ фатерты хъарм дон нӕ кӕлы. Цӕрджытӕ ӕххуысагур бацыдысты прокуратурӕмӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды службӕмӕ, фӕлӕ сӕ уавӕр нӕ фӕхуыздӕр. Лилась вода. Дон калд ӕмӕ калд, хӕдзары къултӕ ныххуылыдз сты, хъуына дӕр систы. Хӕтӕлтӕ та афтӕ дӕр не сцалцӕг кодтой. 40 азы размӕ ӕвӕрд сты, 1980 азы хӕдзар куы сарӕзтой, уӕд. Уӕдӕй нырмӕ цалцӕггонд никуы уыд. Бесолты Аннӕйы фатеры къултӕ ӕмӕ царӕй хъуына нал цӕуы. Электрон тыхӕй та ӕппӕт агъуыстыты дӕр иумӕ нӕ пайда кӕнынц. Тӕссаг у. Ахӕм уавӕрты бинонтӕн дыууӕ сывӕллонимӕ цӕрын зын у. В итоге, когда уже дом начал мокнуть насквозь, натяжной потолок лопнул, потому что кипяток шел. То есть с потолка текла горячая вода? Да, прям кипяток. С на четвертом этаже у нас прорвал стояк, и то есть по подвал полностью насквозь мокрый дом. И вот такая сейчас картина. Ахӕм цартӕ та ис уӕллаг уӕладзгуыты фатертӕн алы къӕвдайы рӕстӕг дӕр хъизӕмар кӕнынц, алы рӕтты лӕууынц тастӕ, сӕхи тыхтӕй цар бампъузынц, уӕд та дон иуылдӕр пъадвалы балӕууы. Канализацийы хӕтӕлтӕ раивтой ӕртӕ мӕйы размӕ, фӕлӕ уӕддӕр арӕх атонынц ӕмӕ уӕд чъизи ӕмӕ ламийӕ уӕрагмӕ свӕййы. Уыцы ӕвзӕр тӕф апарахат вӕййы ӕнӕхъӕн зылдыл. Цӕрджытӕ хӕдзармӕ зилынц сӕхӕдӕг, къултӕ сӕрдынц, ахорынц сӕ. Ног хӕтӕлтӕн дӕр ӕхца ӕрӕмбырд кодтой. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдтӕн дӕр сӕ фылдӕр хай фидынц ӕрвылмӕй. Уымӕ гӕсгӕ йӕ не мбарынц, ахӕм цӕстӕй сӕм цӕмӕ кӕсынц, уый, фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕ дарынц, сӕ риссаг фарста тагъд рӕстӕг лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзапарты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ.